Уе зӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры паддзахадон телерадиокомпани «Ир» ӕмӕ национ проект «Кафт». Абоны сты взарӕнтӕн се ртыккаг хай. Уӕдӕ командӕтӕ ацы эфир ӕнӕхъӕнӕй ӕмбырдгонд ӕрцӕудзысты. Разӕй нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хауӕнтӕ ӕмӕ темӕтӕм гӕсгӕ ӕвӕрд кӕфтытӕ. Проекты ӕрмӕст хайадисджытӕ нӕ ерыс кӕндзысты, фӕлӕ ма хореографтӕ. Ома темӕтӕм гӕсгӕ чи аивдӕр кафт сӕвӕрдзӕн, Уымӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ нӕм тынг цымыдисон уыдзӕн. Цымыдисон эфиртӕ та мах хъӕуынц. Хуыгаты Диана, Ирыстоны сгуыхт артист. Кафыд Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы». У ансамбль Ироны аивадон къухдариуӕггӕнӕг. Къӕбулты Виктория, кафыд Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахон ансамбль «Симд-ы». Ныртӕккӕ у ансамбль Ироны балетмейстер. Ӕрсойты Ирена, кафы Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы». Кусы ансамбль Ныфсы хореографӕй. Цалынмӕ ӕвзарӕнтӕ нӕ райдыдтой, уӕдмӕ сӕрмагонд ӕмдзӕгъд нӕ ныфсхаст хореографтӕн ӕмӕ хайадисджытӕн фӕсивӕд нӕм хорз ис ӕмӕ сӕм ӕмбӕлы стыр бузныг. Студийы сӕрмагонд рухсытӕ куыннӕ судзой, уӕд хайадисӕг проектмӕ нӕ бахаудзӕн. Уӕдӕ архайут, цӕмӕй уӕ Аив кофтмӕ жюри ӕртӕ рухсдӕр ӕз судзуй. Уӕд райдыдтон. Ерыс гуымылнымад ӕрцыд. Иу хайадисӕг нӕм ис Бекъморӕй. Бакӕсӕм, уый та нын йӕ арӕхстдзинад куыд равдисдзӕнис. Уӕ бон хорз. Мӕ ном хуыйны Тедеты Виктория. Цы нын бацӕттӕ кодтай? Хонгӕ кафт. Дохуыргӕнӕг чи у? Тедеты Ацӕмӕз Сосланович, ансамбль Сӕрмӕтӕй дӕн. Бихъмары ахуыр кӕныс, нӕ? Мӕ ном ахуыргӕнӕг нӕ я? Уе, Залина Яковлевна. Тынг рӕсугъд кафыс, мӕ гӕсгӕ фӕцыдта Виктория Васильевна. Тынг хорз, дӕ къух иста, дӕ къахавӕрд. Тынг хотыс. Дӕ фӕстӕ тынг бирӕ сывӕллӕттӕимӕ стужынмӕ нӕ хъавыдтӕн фыццаг рухс, уымӕ гӕсгӕ мӕ гӕнӕнимӕ ма дӕ фӕстӕ ноджы хуыздӕр дӕр сывӕллӕттӕ, фӕлӕ дӕм куыд бакодтан, уымӕ гӕсгӕ дӕ тынг хорз сӕттӕ. Мӕм нӕ мӕ мӕхицӕн ӕй нӕ ныппӕрстой, куы нӕ сыгътой нӕ стӕвӕн рухс. Дӕ къахавӕрд дӕр, дӕ къухавӕрд, дӕ ахаст кафтмӕ. Бузныг. Тынг хорз акафыдтӕ. Мӕ ӕвзорыс? Хыгаты Дианӕ. Уӕдӕ дын бузныг арфӕ дын кӕнӕм. Ирена ныр дӕу дӕр сӕр бахъуыд. Ныртӕккӕ дансомбыл ныфс рахиздзӕни, цымӕ дӕ ма та куыд у? Хионизм дзы исы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ куыд акафой, сӕхи куыд равдисой, афтӕ сӕ оценивать кӕндзыстӕм. Мӕхӕдӕг лично. Уӕдӕ сын арфӕ кӕнӕм, бакӕсӕм цӕмӕ. Абон хорз. Анау хъины чъевардур. Сбасӕттӕ кодтай. Курский. Тынг хорз акафыдтӕ. 20 азы кафыс? Фондз. 5 аз. Молодец. Тынг хъӕддых кафт кӕныс. Хъӕддых кафт кодтай. Хӕххон кафтӕн йӕ мидис фенын кодтай, раргом ын Учитывая кодтай. наши условия. Уымӕ гӕсгӕ, уымӕ гӕсгӕ мӕ йӕ фӕстӕ нымӕтын бирӕ сфӕлладӕй, мӕ мӕ та ӕрмӕстдӕр дыууӕ бынаты. Мӕ уымӕ гӕсгӕ не ссыгътон рухс дӕр, ссыгътаин рухс дӕр, ома тынг хорз лӕппу дзы хъӕддых кафы. Фӕлӕ, хъыгагӕн, уымӕн не ссыгътон рухс. Бузныг дын, ма кӕд дӕ мӕнӕй бынат уӕд ӕмӕ кӕцӕй бынат? Ис мӕм, ис. Дыккаг хауӕны цъус равзӕрста. Ой, Знорӕгтӕн вӕрдтой дӕ бынӕттӕ, нӕ. цӕмӕй цӕуд народ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ. Сӕхӕдӕг ӕй зонынц, сыхуызӕн строгий ахуыргӕнӕг дӕн. Ӕндӕр ӕй зоны сырам фӕрӕдыдис. Шасткомӕй кӕм нӕ фӕбакуыста. Афтӕмӕй дын алидздзысты цуаны. Ныман алыгъдысты йӕ мидӕг. Окей, Ирина. Свет Ирина. Мадам Норкатанан, Ангерда. Устат Раул. Шынына кафджыны. Горский. Бузныг ын Раул, хъыгагӕн дын Ирина рухс ниссыгъта. Маджанoma Виктория, иннӕ хатт дӕхиуыл бакус. Ирина цӕмӕн не равзӕрстай? Йӕхӕдӕг ӕй зӕгъӕд. Зӕгъай. Схӕццӕ. Зыны дыл кафын уарзыс, фӕнды дӕ сахуыр уай, фӕлӕ дын ма кусын хъӕуы. Хӕххон кафт гыццыл хъӕддыхдӕр хъӕуы кафын. Тынг уӕлӕнгайӕ кафыдтӕ, лӕмӕгъгондӕй кафыдтӕ. Дӕ къухтӕ дӕр рылхъив, дӕ къӕхтӕ дӕр. Гыццылӕй хъуамӕ хӕххон кафтӕн йӕ ном йӕ уӕлӕй хъуамӕ. Футболист дӕр нын у. Хъӕбысӕй дӕр хӕссы. Махмӕ дӕр сӕуы. Алкӕдӕм дӕр нын успевот Тынг хорз кӕны. лӕппу уӕдӕ. Уый хорз у, алкӕдӕм дӕр кӕй сӕс, уый хорз у. Фӕлӕ хъуамӕ саударджы тынгдӕр ныххӕсай. Иннӕ хатт басӕттӕ кӕн Джинмӕ, уӕд исысӕгӕй дӕр бафтау Джин йӕ хуызахӕм урс лӕппуйӕн. Хорз адӕм, бузныг, бузныг дӕн дӕр Раул, сӕрибар дӕ. Куыд хуыйны дӕ ном? Буртарсен. Буртарсен. Шынына кафджыны? Горский. Иуылдӕр кафынч. Хӕххон кафт. Куыд райгонд дӕ дӕхицӕй, зӕгъон нӕ раздӕр ралӕу. Дӕхимӕ куыд кӕсы дзӕбӕх акафыдтӕ? Тынг способный сывӕллон у, тынг талантливый сывӕллон у. На самом деле он очень старается. Танц дӕр нӕ пропускат кӕны. Мӕн тыххӕй радтон шанс, ӕндӕр аз асы рухс ниссыгътаин, йӕхӕг дӕр ӕй зоны сӕй тыххӕй. Фӕлӕ йын ратдзӕн шанс, мӕхи дарддӕр куыд равдисдзӕнис, фенджыстӕм. Нӕ зӕгъджа мӕлӕмӕ акафыди, акафыди хорз 60 азы кафыс. Фондз. 5 азы, 5 азы кӕй кафыс, уымӕ гӕсгӕ джах акафыдтӕ. Ӕнхъӕлын байдайын, 5 аз дам мӕ сывӕллон кафы, мӕ дам мын хъуамӕ тынг кафа. 5 аз дӕр тынг стыр рӕстӕг нӕу кафӕгӕн. Кафӕг сырӕзын байдауы фор ӕвдӕм, фарастӕм азмӕ. Мӕ дӕсӕм азмӕ вӕййын байдауы иттӕг профессионалон кафӕг уӕвӕг. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ды афтӕ зӕгъон мӕ ӕвзӕр акафыдтӕ уый дӕр зонын мӕ уын овӕртӕ нӕ вӕййы, мӕ алхатт репетицитӕ нӕ сӕмбайдан, чи афтӕ нӕ Ирина. Мӕ уымӕ гӕсгӕ хорз кафы. Ну, кафӕгӕн, цӕмӕй алкӕмӕй хуыздӕр кафӕгӕн дӕр вӕййын байдау сӕуыл куса йӕхиуыл. Афтӕ уже куы зӕгъа кафӕг ӕппындӕр мӕ кусын ницӕуыл уал хъӕуы, уӕд уже кафӕгыл нымад нал сӕуы, уӕд ӕй пенсияйы хъӕуы сӕуын уже. Мӕ уымӕ гӕсгӕ йын ис ма бирӕ рӕстӕг. Афтӕ нӕу, Ирина? Ой. Хорз. Мадам, бузныг. Ирина, Знауыры хӕххон кофт йеддӕмӕ ницы кофт кӕнынц. Куыннӕ, ӕрсыд нӕм мӕнӕ фенут, куыд кусӕм и. Алцыдӕр зонын скодтам. Телеуынынадӕй нӕ зонын, фӕлӕ. Сӕхӕдӕг басӕттӕ кодтой. Хъыгагӕн нын условитӕ нӕй. Дыууӕ къуыри уым нӕ уыдтӕн. Азтӕккӕ ӕрсӕттӕ кодтой алцыдӕр сӕхӕдӕг. Музыкӕ дӕр. Фишка сын абон ӕз ӕрбахастон сӕмӕ акафой. Так что как-то так. Сӕхи взӕрстысты сын сӕ нӕ сӕвӕрдтой. Уӕдӕ дын бузныг, Ирина. Уӕ бон хорз, мӕ ном хуыйны Аслан, акафджынӕн хӕххон кафт. Аслан, куыд райгонд дӕ дӕхицӕй? Дзӕбӕх. Тынг уыдтӕ? Ӕвӕццӕгӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ та нӕу. Дӕ мимикӕ сфесис. Къӕхтыл хъуыды кодтай, движенитыл хъуыды кодтай, фӕлӕ дӕ цӕсгом ферох ис. Раст нӕ дӕ, нӕ? Ой. Шасас кафыс? Ӕртӕдзы. Ӕртӕдзы. Ӕртӕдзмӕ гӕсгӕ йӕ цӕсгом дӕр дзӕбӕх уыдис, кафгӕ дӕр хорз акодта, молодец, къахкъухтӕ дӕр дын ис, тынг хорз къахкъухтӕ арӕх нӕ вӕййын байдайы, уымӕ гӕсгӕ молодец. Фӕлӕ дӕ хъӕуы нӕма кусы. Тынг хорз лӕппу дӕ, сасаздыл сӕ? Ӕфтас. Ӕфтас? Ӕфтас. Ӕфтас. Бирӕгонд у. Раздӕр дӕ хъуыди кафынмӕ ссӕуын, раздӕр сӕ нӕ басыдтӕ. Раздӕр куы басыдтӕ. Ирын дӕр дзӕбӕх уыдженис. Уымӕ гӕсгӕ скъола тагъд фӕуджи. Тагъд фӕуджи скъола. Чи зоны, дарддӕр профессионалон кафӕггӕнӕг уӕвын сфӕнды. Фӕнды. Куыд у зӕгъосмӕ? Ма хъуыды кӕнын. Хъуыды кӕнын. Ома, ахъуыдытӕ кӕмӕ дӕхи тынг босӕттӕ кӕнуг стимид мофтанол исынч. Раздӕр куыд истой, цъусдзыдтон кафын, ӕддӕ истой, ирын офтанол уин къума тынг зоной кафын сӕмӕй да истой. Дӕхи босӕттӕ кӕнӕд. Хорз, бузныг. Уӕдӕ дӕм бузныг дохуыргӕнӕгы къорды дӕм. Сӕрибар дӕ. Мӕ ном Ӕлборты Мария. Цы нын басӕттӕ кодтой, Мария? Девять. Мария, куыд райгонд дӕ дӕхицӕй? Раздӕр Ола. Уӕдӕ мын нӕй зӕхх, райгонд дӕ дӕхицӕй? Тынг рӕсугъд, тынг рӕсугъд акафыдтӕ. Саскомӕй акафыдтӕ тынг рӕсугъд. Къухӕй дӕр ма къухӕй Къухӕй дӕр. Къухӕй дӕр. Фӕлӕ саскомӕй бынтон тынг рӕсугъд акафыдтӕ, молодец. Ахуыргӕнӕгы хуызӕн акафыдтӕ точно. Ахуыргӕнӕг хъуыды дӕр ын куы базониккам, уӕд. Ӕз сывӕллон нӕм, тынг цъус сӕвы. Мӕ тынг старательный сывӕллон у, музыкӕ дӕр ӕмбары йӕхирдыгонау. Ӕнкъарйа именно, ӕнкъарйа. Ой, тынг ӕнкъары. Никуы дӕр пропускот фӕкӕны. Алыхатт дӕр. Мӕнӕн абон дӕр фенын кодтон. Нӕ ноджы нӕ хӕзормӕ мӕ дӕр мӕн афтӕ юмпо кӕнджинис, ме сахуыр кӕнджинис иннӕ урокмӕ. Тынг хорз. Молодец. Ахӕм ахуыргӕнинӕгтӕ тынг хорз райын байдайынц. Сӕхуыдтӕг хӕзары чи сахуыр кӕны. Тынг уарзы кафын. Кафт куы уарзай, уӕд дӕ кафт дӕр бауарзджени. Афтӕ у йӕ закъон. Диана ӕмӕ Виктория ӕппӕлгӕ тынг кӕнут, фӕлӕ ӕвзаргӕ цӕмӕннӕ кӕнут? Ӕппӕлгӕ кӕнӕм уый тыххӕй мӕ хорз сывӕллон у. Уарзы кафын, зыны йыл. Фӕлӕ йӕ нырма кусын хъӕуы. Проект иунгӕй нырма кусын хъӕуы. Ис мӕ ныфс, мӕ бакусджынӕ. Мӕнӕм иннӕ хатт иннӕ проектмӕ ӕрбацӕуджынӕ нӕмӕнг. Сасаздыл сӕ? Дӕс. Дӕс. Ма дын бирӕ рӕстӕг ис. Уӕ бон хорз, Ӕлборты Элинӕ. Цы нын бацӕттӕ кодтай? Плавный. Тынг хорз. Элинӕимӕ тынг хыл кӕнӕм йӕ цонгӕй тыххӕй. Сӕсгомӕй дзӕбӕх кусӕм, музыкӕ дӕр хатӕм, фӕлӕ йӕ къухтӕ размӕ расӕнж, йӕ корпус фӕстӕмӕ ссӕуы, гуыбынӕй размӕ рахизы. Мӕ хӕуи, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг, тынг, тынг ӕвзӕр у, нӕ фидауы сценӕйыл. Мӕхи ученик у, йемӕ тох кӕнын, журын ын ӕй, ӕмбарын ын ӕй кӕнын, сраст кӕны. Ин тынг переживать кодта, прям йӕ къухӕй дӕр кодтой зӕр-зӕр, тынг ыл цӕндис. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый размӕ ахӕм сывӕллӕтты равзӕрстон кӕсы адонӕй амӕй уыдысты тыхджындӕр. Мемӕ бон нӕу уымӕ гӕсгӕ равзарын. Дзурыс ын исты? Замечание радтат бакусджынад. Мама да ноджы замечание радтӕн. Сценӕйыл фидауы хуымӕтӕгдзинад, ома куы хъазай сӕсгомӕй дӕр, уӕддӕр хъуамӕ хъазай уӕздан. Уырыссагау дын ӕй зӕгъджан не утрированно. Утрированно куы хъазай им афтӕ, уӕд нӕ фидауын байдауы. Алцыдӕр хъуамӕ уа естественно ӕмӕ хуымӕтӕг. Дӕ сӕр дӕр гӕрротил-ботил кӕныс. Тынгӕй ауазыс уӕздандӕр, уӕздандӕр. Уӕздандӕр. Бынмӕ тынг ма уаз дӕ сӕр, ма джырахъаз-бахъаз кӕн тынг. Уӕздандӕр, уӕздандӕр зинад уарзы. Ногӕй исты фехъуыстай? Ой, тынг дӕ фӕнды, цӕмӕй тынг хорз акафай дӕ фӕнды, фӕлӕ уый хъуамӕ ӕмбарай мидӕгӕй бынтон афтӕ дӕр нӕ фсӕмӕй бынтон дӕ сӕр разил-базил кӕнай уӕздан дӕр, хуымӕтӕг дӕр. Сӕстынгасӕй йӕ тынгдӕр хъуамӕ ӕмбарын кӕнай. Сӕр ратил-батил кӕнынӕй. Мадам Ирина загъта, уыдон дӕр тынг раст замечание уыдысты. Ма гыццыл чызг дӕ, бакусджа сыл. Ныфс нӕй. Ныр та ансамбль Ироны дыккаг хай вдисы йӕ арӕхстдзинад. Бакӕсӕм иронӕй та абон кӕй равзардзысты нӕ цытджын жюри. Саламат. Доценты Давид. Цы нын бацӕттӕ кодтай, Давид? Горский. Виктория, цӕмӕн афтӕ кӕныс? Цӕй тыххӕй? Давид, ӕмбарын ӕй тыхстӕ, зынди дыл тыхстӕ. Фӕлӕ уымӕн дын не ссыгътон рухс, ме ӕз зонын дӕн, дӕ бон фылдӕр у. Дӕ бон фылдӕр у, дӕ бон цы у, уый нӕ равдыстай. Ӕппындӕр ӕй нӕ равдыстай. Нӕ равдыстай. Ӕрмӕстдӕр Дӕхӕдӕг ӕй зоныс. Уымӕн ӕз мӕ рухсы ӕмӕ мӕ лӕппутӕ фылдӕр хъавы мӕ командӕйы. Мӕ хъӕумӕ гӕсгӕ, Давид, ӕз не ссыгътаин. Дӕхуыдтӕг ӕй зоныс, цӕмӕн нын не ссыгътаин. Ӕз куыд загътон, музыкал лӕууыди, уӕддӕр ды хъуамӕ дарддӕр кӕнай дӕ кафт. Сценӕйыл уа, уынгы уа, хъазт уа, музыкал лӕууыди, ды хъуамӕ дӕ кафт кӕронмӕ акафай. Мӕ дын иуылдӕр ссыгътаиккой рухсытӕ. Бамбӕрстай мӕ? Мӕ сценӕмӕ уже куы рахизын байдайыс, мӕ уӕлдайдӕр та ахӕм проектмӕ, уӕд хъуамӕ ӕз нун нӕ къамун куыдтӕм костӕн дардӕй, афтӕ дӕхи сӕттӕ кодтай ӕввахстӕм нӕ бастӕнмӕ, уымӕ гӕсгӕ йын лӕмӕгъ уыдтӕ, ивунд хуыздӕр дӕр уыдтӕ. Ома хуыздӕрӕй хуыздӕр дӕр хъуамӕ кӕной. Бабон хорз. Саламтат. Чилӕхсаты Снежана. David Yakovcha. Ой, чызгай, рӕсугъд чызгай, ой, Колхозон чызг, рӕсугъд чызгай, ой, Ой, чызгай, рӕсугъд чызгай, ой, Колхозон чызг, рӕсугъд чызгай, ой, Зарӕг дымгӕ нӕртон фӕззӕгон, Зад мӕнӕутӕ нӕ фӕйлауы. Зарӕг дымгӕ нӕртон фӕззӕгон, Зад мӕнӕутӕ нӕ фӕйлауы. Мадам дуабанахитна куннадиджана. Цхо. Ам нӕй, фӕлӕ уӕддӕр ссыгътон мӕ сӕсгом нӕ хъӕсы сывӕллон дзӕбӕх кафы, мӕн куыд нӕ сужон рухс. Охо. Куыд нӕ йын сужон, йӕ размӕ чи кафыдыстам ӕй уӕлӕнгай дӕр мӕ уыдонӕн ссыгътам рухс, мӕ хъыгагӕн фӕстагмӕ баззадысты иууылдӕр хуыздӕр дӕр та. Афтӕ нӕ иууылдӕр сывӕллӕттӕ хорз сты, фӕлӕ гыццыл тыхджындӕр сывӕллӕттӕ. Мӕ хейын уыдонӕн куы нӕ сужӕм рухс, уӕд раст нӕу. Тынг уӕздан, тынг рӕсугъд акафыди. Мӕ бон нӕ уыд мӕ моссыгътаин. Гыццыл-иу Снежана ирын тыхстӕ зындидыл, гыццыл-иу зрителимӕ дӕр акаф. Уӕлдайдӕр ирынӕй телевизионный проект уымӕ ӕрмӕст бакофтмӕ нӕ кастыстӕм дарддӕр дӕр. Фылдӕр хъуамӕ хъазат сӕсгомӕй. Ома сценӕйыл хонӕ кафут, проекты кафут мӕ исгӕ кӕнджысты. Мӕ уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ фылдӕр артистизмӕн хъуамӕ фылдӕр дӕр уа. Иу бынат уыдтӕ мӕм нал ис. Мӕ уый тыххӕй дӕр тынг мӕ Зӕгъӕм, зӕрдӕмӕ фӕсыд. Бындӕр куыннӕ бынат цхо. Фылдӕр Виктория зонын исомӕн бынат имӕм нӕй бынат, фӕлӕ мӕ бон нӕу мӕ моссужон рухс. Нӕй нын гӕнӕн сывӕллон кафы мӕн куыд моссужӕн бынат. Астемӕ рухс. Фылдӕр сывӕллон уыдженимӕ, фылдӕр уыджен соролзӕн. Кӕй дзы взорыс? Виктория Васильевна. Жюри нырма мын къамиот раззӕгъут, чи мохор кӕны мӕн та кафын финалмӕ. Ӕртӕ дӕр иумӕ. Кӕй равзарджа? Шоны feeling кӕнджем. Куыд акафджынӕн мӕ Куыд фӕсӕуай нӕ Нӕ, зӕрдӕмӕ? афтӕ хабар ноцӕудзӕн. Афтӕ мын нӕ загътат бынаттон ӕм нӕ. Уымӕ уый тыххӕй журы ӕртӕ дӕр иумӕ. Уымӕ гӕсгӕ бынат нӕм нӕй ӕмӕ дын ӕртӕ дӕр иумӕ басамонджыстӕм. За кадром. Ӕз дӕн Гудзаты Милана. Шынына кафджан. Хунга. Хунга. Бӕрзонд зӕрдӕ зары, ой, ой, мӕ цард дӕр йӕ ныфсӕй, ой, кӕндзӕни рӕсугъддӕр ды ӕмӕ мӕй дӕр, ды ӕмӕ хур дӕр, ой. Дӕхӕдӕг дӕхцӕй куд рагондтӕ? Аха. Дӕхуыдтӕг ма ӕз ӕхсӕн нӕ ссыгътон мох рухс. Шеском. Шы загътай сарай шы кафт кафыс. Хонга. Хонга. Ма дӕ худ та шуди. Раз, два. Къӕхтӕ. Къалинатӕ уыдысты уымӕ. Къӕс. Дарддӕр. Фӕстӕмӕ хъуымасы дайс ма астӕ галиу къахӕй. Фӕстӕмӕ дӕр хъуымасауӕй. Ой, уӕлийӕ бакуыстай, Къухтӕй бакуыстай. Къухтӕй бакуыстай. Къухтӕй бакуыстай. Да боковой дӕр схӕццӕй. Боковой дӕр дын схӕццӕй. Ма хай тау проект. Шескомӕй дӕр нӕ бакуыстай. Репетиция нам адын ома итмараттун замечание ума. Фӕлӕ ирын проект хизынч алкӕмӕй хуыздӕр дӕртӕ. Гӕнӕнимӕ алкӕмӕй хуыздӕр ма кафо сывӕллон, фӕлӕ тынг грамотно акафо. Мен дӕ бон ма суа зӕгъын. Гӕнӕнимӕ тынг хорз кафӕг гӕнӕго рахизамӕ элементарон шыдӕсӕй дӕр мидӕг фӕрӕдийа. Аумӕ гӕсгӕ Милана нахуыста. Иннӕ Дохус нау. Вон уе зораг ма чи рохизомай думга дӕр ёс кӕндзӕстӕмӕ. Уӕдӕ тынг рӕсугъд зораг у, мӕумӕ гӕсгӕ хъуымокофой тынг рӕсугъд. Мӕ рост. Орфаден кӕнӕм. Хсгӕрмока дохус нау. Уӕ бонтӕ хорз. Мӕ ном у Хубулова Камила. Шынын басӕттӕ кодтай, Камила? Хонгӕ кафт. Йӕ рӕуӕг къухты айст, дыууӕ базырау раст, йӕ даргъ ӕнгуылдзты конд, ӕстӕхыны бон, йӕ дзыккуты фӕрдыг, бӕрзонд риуӕй уырдыг, ӕхсӕрдзӕнтау калынц, дзӕнгӕрӕгау зӕлынц. Ой, йӕ уӕздан ракафтмӕ, ой, йӕ къухы фезмӕлдмӕ, йӕ къахы рбардмӕ мӕ зӕрдӕ зары, ой, ой, мӕ цард дӕр йӕ ныфсӕй, ой, кӕндзӕни рӕсугъддӕр ды ӕмӕ мӕй дӕр, ды ӕмӕ хур дӕр, ой. Роза ӕмӕ бозунӕм дзёной къода цӕмӕн цӕй тыххӕй йӕ худ ростсорстови цытӕ дзурын зӕнбургӕ. Худ ростсорсто нуджы ма хуыздӕр дӕр хъуыди бахох кӕнын хунгӕй, фӕлӕ уӕддӕр Миланай хуыздӕр дӕр акафыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ грамотно дӕр акафыди, йӕ аххос дӕр уыди гыццыл хуыздӕр. Спасибо. Фӕлӕ кусын уӕддӕр дӕ къух фӕстӕмӕ ссӕудӕмӕн дӕр. Раст куы зӕгъон, къухтӕй Милана хуыздӕр, Милана нӕ? Милана хуыздӕр бакуыста, къӕхтӕй та дӕ хуыздӕр бакуыстай. Мӕ тыххӕй Дӕ гом ницы къух загътон. бынмӕ рсӕуы, Камила. Мама джохӕм взмах дӕр аразыс. То есть резкий. Хонга ялшы дӕр плавно. То есть боковой арастай, ход арастай в сторону, и ты замах аразыс мӕнахты. Цӕттӕр проекты да дзёной курда, сариборда. Уӕ бонтӕ хорз, Бабайты Артур. Дӕ бон хорз. Шнына кафтӕ? Горский. Иумӕ офтӕ зӕгъӕд хӕххон кафт. Хӕххон кафт. О, хофтӕ, иронау. Дӕхӕг дӕхсӕры гунтта. Хофтӕ. Хофтӕ. Сымохта. Тынг бирӕ хуыздӕр сух. Не зонын, стыхстӕ, Куыд уыди, фӕлӕ нӕ куывдтӕ дзӕбӕх. Сӕрӕй дӕр схӕццӕ дӕ, дӕ рохс дӕр схӕццӕ ис. Ритм нӕ сӕф кодтой сӕйрагдӕр, сӕйрагдӕр фыццаг рохсты ритм къохӕй не сӕф кодтой, нӕ нӕ ӕнкъардтой мӕ ӕмӕ гӕсгӕ дарддӕр дӕр иуылдӕр Дарддӕр дӕр куывдтӕ лӕмӕгъ. Лӕмӕгъ. Дӕ движениетӕ сарӕзтой, фӕлӕ музыкамӕ нӕ хъуыстой. Нӕ хъуыстой, ӕппындӕр нӕ хъуыстой музыкамӕ. Мӕ Фӕхатыдтӕ дӕхӕдӕг? Сӕрӕй Хъыгагӕн, тынг хъыгагӕн. Тынг хъыгагӕн. Ӕнхъӕлдтӕн мӕ тынг хорз акафджын, уый тыххӕй мӕ Хорз кафы. Тынг хорз кафы. Тынг хорз лӕппу, тынг хорз кафы, тынг ӕй фӕнды, ответственный у, тынг серьезный ученик у, фӕлӕ хъыгагӕн Артур ам дӕхи ӕмбӕлон уагыл нӕ равдыстай. Хуыздӕр хъуагуыдтӕ. Может, ам волнение уыдис. Ой. Иу хатт ма кафджын. Дыккаг шанс дын дӕттӕм. Давай. Накаф. Слушай. Тынг ӕй фӕнды, йӕхи тынг фӕнды. Ӕндӕр искӕй ученик койс, Артур. Ваттын зӕгъин, нӕ дын амоны, ахъуыды кӕнын байдыдтой, гростын нӕ босамыдтой. Фӕлӕ Ӕмбарын проход горос. Alle къуыриртӕ хатты, округу. Alle репетиция роза. Хафтия роза. Волнение дӕр дын кой, ватта къума да рефлекс та бою кӕнай репетиция куыд кусыс уи, къума сценамӕ куы рахизай, алкӕмӕй тынгдӕр тыхсы къулисоты фӕстӕ адӕймаг. Куы рахиза кафӕг, уӕд сценӕйыл кӕны кафгӕ. Нал дӕр йӕ сӕр рисы, нал дӕр йӕ къах ацъӕли мацъӕли момент. Афтӕ къума уа, ды та фӕтыхстӕ. Фӕлӕ йӕ зонын мӕ тынг хорз лӕппу дӕ. Дыккаг хаттӕн хуыздӕр акафыдтӕ, фӕлӕ уӕддӕр. Уӕддӕр тыхстӕ. Ӕз нолӕдчикӕн нӕ бакуыстой дӕхиуыл. Нӕ Райсом дӕр бакуыста. дӕхи Музыкамӕ нӕ накаф кодтай? хаудта уӕддӕр. Уже зӕнӕ, что нӕ Нӕ бакуыста. бакуыста, мӕн афтӕ рахызти, ома ӕз. Сарӕзджӕн, Сарӕзджӕн мӕ абочи. хъуыддаг. Афтӕ нӕ Хорз. уыдис. Нӕй, Иттӕг тынг хорз куыдтӕ лӕппу. базыдтам. Уӕдӕ норфа кӕнӕм Джоной курдыда. Зарӕггӕнджытӕн афтӕ дзурын байдонц. Ды мӕ дам дӕ хъӕлӕсимӕ сценӕмӕ рахызт, кафӕггӕнджытӕн та. Ды мӕ цӕимӕ рахызт? Дӕ кафтимӕ. Уӕ бон хорз. Дӕ бон хорз. Рустена ныффыста. Хӕххон кафт башаттӕ кодтой. Тынг хорз. Акаф ма нын уӕдӕ, Артур. Ирено дӕр сыгъта рухс. Охӕм рӕпсугъд лӕппу кӕйдӕр, фӕлӕ мӕ мӕ бынат нал. Фӕйнӕддӕр афтӕ ссыгъта ис мӕ искӕн окуттис. Бузныг, мӕхицӕн сымахӕн. Дӕ музыкамӕ дӕр кафыдтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Дӕ насук дӕр уыди куыд ӕмбӕлы кафтмӕ, афтӕ. Гыццыл ма тынгдӕр куы айвӕзтай. Алхатт дӕр вӕййын байдайы гыццыл, фӕлӕ тынг хорз акафыдтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Акафыдтӕ. Абон ӕччигӕн проектӕн йӕ уд радта дӕр Ой, нӕ. концерттӕ, музыкамӕ дӕр хъусын байда акафа ӕмӕ ахиза сценӕйӕ. Фӕлӕ йын йӕ уд радта, ой. Уый бомбарстон. Иренӕ. Нӕ дын ӕмбӕхсын бахъуыддаджы ахуыргӕнджытӕй. Абон хорз. Тасойты Алана. Цы нын бацӕттӕ кодта? Хонгӕ. Ой, йӕ уӕздан ракафтмӕ, ой, йӕ къухы фезмӕлдмӕ, йӕ къахы рвӕрдмӕ мӕ зӕрдӕ зары, ой, ой, мӕ цард. Мамӕ дӕр. Йӕ иу рохыстӕй дӕр, йӕ кафтӕй нӕ нӕ. Куы слӕууыди, йӕ иу рохыстӕй дӕр хъуынборсы слӕууыди. Дарддӕр ӕй кафын дӕр нал хъуыди. Цал программиста ма Виктория? Иу. Нол дӕр ӕй зон. Иу ма дӕу. Джабах Мӕ ном хуыйны Суаты Виктория. Девичий кафын. Девичий. Ага. Ахӕм сывӕллонӕн рухс куыннӕ ссуза. Куыд шиинбо кӕна. Заисын мӕхимӕ гӕнӕн ёфтӕ. Зиайсджын дӕн. Ӕз дӕр ӕсджын. Дыууӕ метры чызг Уӕд йӕхӕдӕг равзарӕд. Мадама сӕмӕ хъумосӕуд. Итхай ма. Итхай. Да ученик аю. Да ученик ма. Ӕриут йӕхӕдӕг равзарӕд. Хуыгаты Диана. Нӕ, нӕ, фӕлӕ Джабах ахъуыды кӕн. Джабах ахъуыды кӕн. Хонгӕ дӕр охизын кӕнджан, куы нӕма равзарай, уӕд. Oder нисте фӕдбӕлӕ сорос. Ӕвзӕр ахуыргӕнджытӕ куыд кӕнын байдайынц, мӕнӕ дӕ кофтӕ охизын кӕнджан. Хорз, хорз. Нӕ ницы загъта хорз. Гонгӕй дӕхӕг равзар никуы дӕр охизын кӕнджыстӕм хонгӕ дӕр кофча. Алч дӕр кофча куыд кофтта. Кофчы торӕхдзинад федтон, фӕлӕ нӕ телекӕсджыты иуылдӕр тынг цымыдис кӕны хореографтӕ та сӕхӕдӕг куыд кофынц. Хаодистӕ сымах нӕ цымыдис кӕны куыд кофынц. Уӕдӕн хорз фадат ис ӕмӕ лӕппутӕй исчи рохоно ӕртӕ хореографӕй искӕй. Энер кӕмӕй суйос ныфс? Диана Леонидовнайы фӕхуынджан кофтмӕ. Иу кофтмӕ мын бӕлӕмӕ никӕй фӕндын дӕр. Абон Знаура иу хадисӕг мӕ зӕрдӕм фӕсид, ахӕм рӕсугъд кафыд иу гыццыл чызджы мӕдзӕн. Мӕ мад нӕ кафы мӕ бӕсты закафджын. Кафты финалисттӕ ма нын у. Кафт ма нӕм ӕмбӕлы. Мӕн фӕнды кафт барахуыр мӕхи ахуыргӕнӕг Ирина Ромзиковнайы. Бузныг уын, диссаджы кафт накодтой цы хореографтӕ, цы нӕ хайадисджытӕ. Бузныг уын, ацы иумдзӕгъд акӕнӕм, балӕвар кӕнӕм. Стыр бузныг уӕ алкӕмӕн дӕр, диссаджы хореографтӕ ӕмӕ нӕм хайадисджытӕ ис, ӕнтыстджын ут. Абон ӕвзарӕнтӕ фесты. Хореографтӕй алчидӕр йӕ къордмӕ райста 16 хайадисӕг. Кастинг цы нӕвӕцхӕдисӕг ахызт, уыдонӕй проектмӕ ӕвзӕрст ӕрцыдысты 48-ӕй. Ног къуыри райдаудзӕн фыццаг тур. Уым нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы бирӕ циндзинад. Рӕсугъд эфиртӕ ӕмӕ рӕсугъд ӕвӕрд кӕфтытӕ. Хореографтӕ ӕмӕ хайадисджытӕ сӕ тыхтыл нӕ ауӕрддзысты. Къуыримӕ алкӕцы хореограф дӕр ӕмӕ хайадисӕг дӕр йӕхи тынг бацӕттӕ кӕндзӕн ӕмӕ нын хъуыддӕгтӕ вдисдзысты. Уӕдӕ ӕмбузныг иуылдӕр ӕмӕ хӕрзӕхсӕв. Ӕмбӕлдзыстӕм та.